Tu lain lo lah feel-nyo jadi, nak. Iyo. Eh, alah, sudah lah kek mic lu liak. Suruah bapura-pura taruih se, Pak. Yo. Awak ka jadi sumber ide. Lah tu. Iyolah tu. Banyak-banyak. Langsung direkam isinyo. Alah, sudah. Hah? Lihat telepon gimana, Cok? Kacau, Pak Des udah kenal Om Ipan. Amak rokok tu kan? Nah. Iyo. Mentol lah kan. Malah kecang capek mati lah rokok tu. Iyo, tapi tadi bali sakali banyak tu kan rokok. Ah, tu mako, walaupun banyak kan ang isok sabatang-sabatang kan. Iyo. Nah, kalau banyak-banyak mereka ang isok, ah, oh. Oh. Mati ang mah, langsung sabungkuih, sabungkuih-bungkuih tu ang isok dah. Oh. Oh. Mati ang mah. Iyo, iyo, iyo. Kalau ciek-ciek tak ka mati, gitu. Ah, tu. Duduk berapa kali, Cok? Tu makonyo. Jadi pabrik ko manjua rokok jo bungkuih-bungkuih, bukan berarti jo bungkuih ang isok. Kok isok ciek-ciek, yo? Ciek-ciek. Tu. Beko salah lo ang kan. Bali rokok sabungkuih, Bu, je kan. Lagi rokok sabungkuih. Isok ka sabungkuih-bungkuih tu. Tu, tu ang pikia kan, bali rokok, ado bali ndak rokok ciek jo bungkuih-bungkuih kan, tu rugi bungkuih ko den buang kan, tu den isok jo bungkuih-bungkuih lai je. Ah, tu mati ang mah capek mah. Eh, alah tu mah. Alah tu mah. Dah topik dah. Ya, panjang lo. Paniang awak dah. Iyo. Jadi sumber konten. AdSense ni ndak jadi cair. Iyo. Yang honor nggak boleh jadi cair. Iyo. Ah, ko. Honor harap bersabar. Bayarlah rokok tu enak, Bang. Ah, bayar rokok tu jadi iyo mah. Tanang sajo, den isok sabatang-sabatang dah nak. Pet. Iyo. Isok tadi yo. Samo jo ngopi tu kan. Kalau jo gale-gale awak daruk mati awak mah. Mati awak. Ini kopi sajo diminum yo. Bali kopi, oh, bali kopi sagale. Aia kopi, salah, salah. Aia kopi. Kopi, nah, isok kalau kopi, ya. Nah, itulah. Ah. Ditutup pula kain sarung. Ah, nampak lah aku nyo. Kacau. Bakunang-kunang mato. Nampak lah dia tu. Nampak lah dari kamera. Ya. Astaga. Ah, itulah, lah jadi film semi lo ko. Tumben pakai kain sarung, Om. Biaso, awak kan sudah sholat tadi. Di-endorse ndak baru, nampak rokok. Iyo. Kok ndak ado endorse tu. Bali lo tu. Bali lo tu. Endorse lah, Cek. Ah, merek rokok tadi tu. Rokok bintang film apo tu mah? Ah, rokok Komet, wah. Apo? Bad Boy, Bad Boy. Bad Boy. Bad Boy. Sama kayak pomade kan? Iyo. Kok rokok atau pomade ko je urang, ah? Ya, kalau pomade ni ado bakar rambuik ang tu. Oh, deka. Tu mah isok ubun-ubun nama. Ya. Aisyah. Ya. Panas. Itu. Siapa tu kuruih tu? Untuang iko ko ndak diagiah kuah doh. Namo sajo toco diagiah kuah ni, ado kudok lah nyo. Untuang ndak ado kuah mah. Kalau ado kuah ni, ah, sudah mah. Campur bakwan kudok lai. Mic-nya belum hidup. Mato wak. Oh, udah, udah, udah. Sakik iko. Aduh. Urek kapalo tagang. Dia galak. Tapi nggak jadi lo ajak kemari. Anak jangkek telepon urang sombong lah, saya di sales ko. Sia tu, Rian. Iyo. Depan, depan. Oh, Rian, Rian Damasif. Rian. Rian dan Nasib mah nama. Rian dan Nasib. Rian dan Nasib. Vokalis lah kabar mah. Iya. Enggak, malam mingguan, Om. Hah? Enggak pergi malam mingguan. Lah ado malam mingguan. Awak ko hari samo Senen sajo emang. Iya, iya. Minggu yo Senen. Selasa Senen, raso Senen sajo. Cok, pas kemarin gimana? Ada teman abang yang cewek gimana caranya? Karena umur. Hah? Lamak lota, masuak lota ka. Yang ma? Partai-partai si Tifla patang. Oh, Tifla. Iya. Pas masuak, bapaso-paso masuak carito. Yang ma ko? Yang duduak di siko patang. Ndak, carito yo apo ko? Eh, apo carito patang lupo ah, carito. Kalau mau pakai, pakai aja. Tapi nada tu agak apa, Cok? Agak soft, Cok. Beda orang datang, lah booking. Lah booking. Lah dah. Langsung usah. Nah, inyo sempat dulu pas main kan, main di festival. Kan nyo gitaris waktu itu. Gitaris tu harus prepare dengan alatnya sendiri. Kecuali artis, ang. Artis ado punyo kru. Amam bawa badan sajo ka pentas tu. Iko baru gitaris gitu. Beresan gitar ang dulu. Oh, iya. Ang kamian efek ang lu. Ang cukuik-cukuikan. Ko pai se ka venue. Sudah itu, lah diimbau namo e. "Ah, gitarku tadi mana?" Iya. Gaya bahasa Indonesia kan. Banyak serak deh. Iya. Karena kan, "Eh, ma gitar awak tadi yo?" Oh, iya. Nah, ma efek den tadi yo aja. Ah, tu kan dia bagal lah dek awaknyo. Aduh, gimana, Om? Hari-hari lai. Lu kalau mau main, orang tanah gitar lu tu, lu siapin dulu. Efek lu setting dulu. Lu bawa, jangan ngandelin orang. Emang lu artis? Kan belum. Ah, nangih baca aku deh. Baleh. Tu nak talok den berang sudah tu lah doh. Ande. Yo. Main adik ada. Main adik. Ya, ah, tu ibo awak jadi celik, ya kan? Ah, bisuak kan nak mun apo lai, jadi manajernyo lai doh. Ah, manajer nan iyo-iyo aja. Jadi beda kali ya, coba ngomong sama kita lagi ya. Bertiga ada Bon. Nah, gimana apa? Iya, iya, iya. Ingat umur dulu nih. Jangan kecek ingat umur tu. No, ponakan. Ko. Lah kecek tadi mah. Urang lah tuo tu, nyo pernah mudo. Asik. Nah, iya, tapi betul. Urang mudo alun tantu sampai tuo doh. Antah mudo mati lai. Nah, tu kan, itu manang urang tuo tu. Nyo pernah mudo, lah lengkap nyo. Jadi jan bangga jadi anak mudo, ang. Jadi anak mudo, iya, alah tuo mah, apo deh? Eh, salah. Urang tuo tu lah pernah mudo. Lah pernah marasoan mudo, itu maksudnyo. Tapi anak mudo alun pernah marasoan tuo, alun tahu lah doh. Antah sampai atau indak umur kan. Nah, tu. Jadi kalau yang lah tuo-tuo tu, ah, berbanggalah lah tuo, ang. Jan takuik tu jo anak mudo tu. Anak mudo tu lah pernah tuo lai. Ah. Alun tantu ka sampai tuo doh. Iya, iya. Tu. Kalau urang tuo tu lah lengkap itu ya. Anak-anak lah pernah, remaja lah pernah kan. Kok mada lah pernah cubo sadoa kan. Itu. Sewaktu alun talok bali rokok dulu dang mah. Rotan tu dang karek mah. Anu tokok-tokok tu isok tu mah. Arang. Badang. Ya. Atu badang. Ya, tu. Tu banyak dang. Ya. Itu dah paling lunak deh, Om, ya. Ya. Tu kalau lakrab mah itu. Iya. Tu caliak lo kaliber urang ko. Kalau model Toco ko biaso, diarik-arik biaso. Namo se Toco. Lagi kuah ni kudok paja tu mah. Ya, agiah pupuk jangek batua mah. Agiah bakwan sek kan. Agiah bakwan sek kan. Namo nan gagah sek. Toco namo e. Deh, mande. Untuang ndak cubadak tu. Oke, Om. Nah, lah tu mah. Ah, iko ciek ah, endorse. Endorse. Ya, itu apa endorse ya? Om, endorse. Sarung kelihatan, Om. Lapeh kijang ka rimbo tu. Wih, STW yang banyak nonton tu. Lah. Tiga, dua. Banyak, ya.